Gabiette la mouette. À la fin du printemps, tout là-haut vers le cercle polaire, Gabiette, la petite mouette, est sortie de sa coquille. C'est un poussin au fin duvet tacheté de noir. Un trésor. Pas question que ces voleurs s'emparent du poussin que sa mère surveille tendrement. À peine née, Gabiette est vive, curieuse de tout, courant de ci de là. Gabiette l'a échappé belle. Pendant la couvée, les goélands, pirates toujours affamés, ont 2 fois pillé le nid du rocher. Ces gloutons avalent tout, cassant les œufs, gobant les petits. Un seul est resté, l'œuf de Gabiette. Elle avale goulûment les menus poissons que ses parents lui fourrent dans le bec. Déjà, elle commence à picorer. Pour échapper à l'œil perçant des goélands, elle a tout de suite compris qu'elle doit se cacher, se blottir dans un creux de rocher et ne plus bouger. Quelques mois se sont écoulés. C'est l'automne. Notre Gabiette est devenue une superbe mouette au plumage noir et argent. Elle adore jouer avec le vent qui la porte merveilleusement. Légère, elle passe au-dessus d'une ours polaire qui se repose sur la glace avec ses oursons. Adieu, phoque gris, adieu petit. Gabiette s'éloigne, abandonnant glace et rochers couverts de lichen doux. Les jours diminuent, le froid vient, il faut chercher un climat plus doux. Gabiette traverse la Suède sans se presser. Dans les champs labourés, des centaines d'oiseaux picorent les vers roses. Leur goût sucré paraît délicieux après un régime salé. L'automne est si beau, les bouleaux perdent leurs feuilles d'or au bord des lacs. Un soir, Gabiette fait une étrange rencontre. Elk, le grand élan des forêts, se dirige vers un marais pour croquer des plantes succulentes. Comme il paraît lourd à côté d'elle, toute fine et légère. Le renard arctique a assisté au départ des oies sauvages. Gabiette les voit filer groupés en triangle. Les premiers flocons de neige voltigent, un vent glacé secoue la forêt. L'hiver approche, il ne faut pas s'attarder. Tous les oiseaux le savent et mettent le cap au sud. Kirk, kirk, lance la petite mouette qui les suit. En passant, Gabiette aperçoit les rennes descendues vers la toundra. Gabiette longe les côtes où elle trouve à se nourrir. Quelquefois, les pêcheurs jettent des poissons par-dessus bord. Comme ils ont du cran, ces hommes hardis qui doivent toujours lutter dans la tempête. Un jour, notre ami arrive en Hollande. Plus de forêt ni de lac, mais de vastes étendues plates, les polders. Sur les rivages vaseux s'ébattent une foule d'oiseaux. Vol d'argent, le vanneau, bec rouge, l'huîtrier, des chevaliers courant sur leurs pattes allumettes, des bécasseux tournoyant dans les airs, sans oublier mouettes et goélands. Gabiette se régale de crevettes, de crustacés. « Pourquoi t'en vas-tu » lui demande un garçon en la voyant s'envoler. Il ignore qu'elle a senti venir la grande tempête. Une mer déchaînée a envahi les polders. Crie Gabiette qui dérive dans le vent, sans donner un coup d'aile. La mer calmée, elle avale quantité de moules échouées, puis repart guillerette. Voici de vastes forêts. Bouleaux et pins ont laissé la place aux chênes majestueux. Gabiette, un peu perdue, aperçoit un étang et décide de s'y reposer. Installée sur une vieille barque, elle observe des grèbes qui se promènent gracieusement sur l'eau tranquille. Soudain, on entend un chien aboyer. Aussitôt, les grèbes se faufilent dans les joncs. Gabiette s'envole. « C'est une mouette » fait la voix d'un chasseur. « Les tuer porte malheur. » « D'ailleurs, leur chair est exécrable » ajoute un autre. Gabiette a dormi au bord de l'étang. Au matin, la glace qui s'est formée autour d'elle lui pique les pattes. Un cerf passe, faisant craquer les feuilles gelées au sol. Alors, notre amie poursuit son voyage vers le sud. Elle a décidé, une fois de plus, de suivre les côtes. Elle ne porte plus ce joli capuchon noir qui la distingue des autres espèces de la famille. Il ne lui reste plus que quelques taches. À l'automne, les mouettes rieuses sont ainsi. Mais au printemps, leur tête fine redeviendra toute noire. C'est si facile de voyager sur des ailes robustes, même quand la tempête souffle en rafale. Cependant, Gabiette demeure près des côtes. Elle n'oublie pas qu'il faut se nourrir. Il lui tarde d'arriver. Enfin, voici Gabiette en Camargue. Un vol de flamants roses se déroule dans le ciel. « Kirr, kirr » lance-t-elle, comme c'est bon le soleil. Ici, la mer n'est pas grise, mais d'un beau bleu merveilleux.
Le ciel est plein de mouettes et de goélands. Des poules d'eau rament dans les étangs. Il fera bon passer l'hiver parmi les blancs chevaux et les oiseaux d'eau. Aigrettes, hérons et bien d'autres encore. Niki l'Esquimau est tout heureux ce matin. Les oiseaux du printemps sont de retour. Notre Gabiette aussi. Voyez comme elle se hâte, car il s'agit maintenant de choses sérieuses. Choisir un compagnon, bâtir un nid, fonder une famille. Le nid ne sera pas tellement douillet, quelques brindilles, un peu de mousse, d'algues sèches. Voilà qui est fait. D'autres mouettes s'installent avec Gabiette sur le rocher. Ensemble, on surveillera ces pillards de goélands. Gabiette a-t-elle retrouvé le coin où elle est née ? Elle ne vous le dira pas. Qu'importe, elle couve. Je vous présente les 3 poussins de Gabiette. Puissent goélands, renards et ours les épargner, afin que bientôt résonne leur joyeux « kir, kir ».